kamade neba ameka fenjuku kenyo wande onkono de henne bamba na Yesu tu ma andi su be kene ma pampala ni antate ko c'est la vie et Allah c'est la haneba billahi soni abese kana jena yala ala ko kadi don ka teme ibami wolo sai amerike ndabo kuma na fo ni nyara sa do mi nete sa bo kuma ta bala de yani nyara ta do che me na da ya ateme kala ma me ne kan sam so do ko ya Allahu akbar billahi kasaka de be mu to jete hali kuna sini da ka bana muso do fatua mo ne bawo ni sebe ne be gien do mo gien do so ma hali sisa me kata chido kan anyo so kabula ngai jiga nga do anga foli bla belebele udale na ya na anta do che sedna ali kelen ki jo kaburu do na ko kaburu dungew kan so kira mauta ide adon kira yatime wede akan na folo kira tinya ide ko de atone bana dinya na nyedinya fusa dinya te dume ate laba shite mala jiye kono bankate hada madena tugu nyado atela ba odi atomba na nyena ko ngani ni shu kelen kelen nyinga ku ba fie aita so afana ta ala nyesra ne so afana herete nyena billahi ni shu kelen kelen ko mi wole ku nyinga ku ba fo ide ta selika do fara sunga ngo shu be ka nyebo nyene ma fe on be nyena mu no be ka retata nga ame ka gindo nga billahi la shu de be ka nyebo fe ko ni urula ulibi ama ala kilaye ako sallallahu alaihi wasallam ko ni shu kelen wuli ka bla kana minute kelen nyena ka ka wali juye alikuwa bidhaa akwa jibrila ina tuko manja anyafanya kwa ala kila ala ko ngata jahannam me visiter sallallahu alaihi wasallam akwa jahannam me visiter akwa ala ko ngana fiye ki ka wakati fira waye chi de labai ko jiebe na wuli ko jana me préparer le doki manto laban ko he ka bi ko kono de akwa Allah bi deli ala abe fere ya tugo di Mamadou Mantonka afere Amadou be gien fe ko jugu la ilaha illallah ni gien ko nkero mbolo baray de ambe ka dwo ke nyoy de ambe de ka dwo ke nyoy wallahi ayo plonge da bana dwo ke nyoy akosa akofe sa sigara kofe kaburu kono dali kofe kaburu kono bishili kofe ko ni be kofe ala kira te manton ye ku kana gien kam ala kan bo gien bolo ala kan yafa anma ala kan hinana ala kan chinyumana ako fenduru ki kala be ka ala kumbe nyogali kono afule jume katoka ziku ke kachaya ka dugu ka fesili chaya ibara ala ka puma baku bawdidu abata tanta tumano na ekelenta kele meseka wala shi bidu kuna be fe ala kan ne bo ki ka ziku chaya ikadugu kwa fesili kika sabatoka neba fo de be gnie kono ka temeni kan na zikuru ka ke gnie kande inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi polo shiba ambe polo jonta minena salatu ke na astaghfirullah ke la ilaha illallah ke me mana ko le be na mo sugota ko fuli shekere jeneshi bisabani ko malmatu ne be shika sela temine ngire ranyi ngabati mu gajamfa on be shika seli duguma na senana na sigi mo to biwa nan na mso bo ka be ta ko tikelu mal damnena e ka seli mu ani barakela be walide sugota kansna nu sugo gabudala sogoma ashira ka seli ne ba ni be zikula ni ziku ke ni mo ko bla chama chela meleke bidanga ama ziku tika fenyo abe Bukari do Bukari kilinkili hadisa Bukari ziku de anye fiele le wolola Allahu akbar Bukari wolola babula anye fla fiele nye tafe ala wele kadisa ni ba jado ni ba Bukari ba aye Bukari bang ya be duba kono yo ni den le joato wala nga duba kono bi kera yele to fin ne ba ala nye be jona de ma be bidone ba mate sili donde ideu ni mo de ombe kana nyana tikala be ketu di ne ba ya toto ne ba nyere wajulu ban wallahi wajulu bana
Mau yelela maula ya ko lo juato ou demso do ye le juato sabawo. Mau yelela maula lo de on kera fatoy ou lo mo de nun ta ke fatoy. Ne ba mo ala de be juusa. Akana yele nyokona. La jabi konona na kujuguba. Na ne chei ba muso mina soshila. So muso to bebe yelo la so ma wo ko fo wo ke ko fo. Pai nje wala ko fala ngani kenna ne ba bi take chuku donwa. Mama yelela mala la jabi tuma ala tatuya. Bukari ba babolo avec kashishu avec kashikle ne ba ba na mi adenya ele ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Sebeni ko kuma delika Bukari bada ye kuma na foka so mi sala na wa ya mini ala kabetati da do kuma bela ni na onye jiwe ambe sigi nyon kele jol la bolo ma fara kele an to ma fa anjamu ma fo ka walide do ka konka bala ma fo ikida ki kona sigida la duba ko no parti kele la hawla wala quwwata illa billah. Bukari de maka finuko abafu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Nebo nabi da shufe na iziku damine ne baba ko ko ala be so ka mato suno wala de mo be ka onega ka kana kulu ba glai ya ka wuli koy wallahi ta so ka sanu mo kay ti bolo di chema ite haramundu ite kulangala ite makoro fola ikele ti che ka to ko ibi ki de ulado ne wuli la ki jo shufe ko ala ba fo abdi ko mu it is in jungle. Kira kuochaya. Musoto a beziku ke shufe. Ne ba kala be sekele mafla Bukari fitini ba bolo sokono. Aida do asna ka sugote ala kira na nama sallallahu alaihi wasallam. Ah, kone ba ye soli ke kachaya. Aki den ka nyekote ya. Sokola ala kira yi bolo ke ka den yeda salu Bukari yeda. Atakbir. Suma takbir. Wallahi ne baw muso nyele la sugola ka so ade nyele la be ki bolo keta keta sanfa muso ko la ilaha illallah Muhammad rasulullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu foka ta Bukari sanya ko problem ma ne belebele anya salo sugola ne ba mu ne te soli cha yakira mu ne te astaghfirullah cha ya la jabi bika neba munete wuli ka selijita kisigi ala kadala akisa ukata wa watu ko nindo kay ala batu shufe ama ala kay dafe la samanti ala ko kay ya farama kay minke kama minke ga shufe na wila kijo abe selifa semefu sumado abe fini de sera ko kala ko bala ngali ko de ala ne se ba wuli shuna ko la girinya ne se ba wuli shuna ko bendimi ne se bendimi. La ilaha illallah ne bayi ni mani anyina la fe. Comment chite to choufe na flasé la kibe ala kumbe ka so jogo do bila mi mai. Aka dogon. Mami tume na choufe na flaka na jogo da fali. Ama Arabia abe seli la dono la chou zona na do aka. Mu be so mbolo. Taba to ala kombe le kama ni mu se Arabia ma fo ita ko tasuma ko. Wallahi ka be mutum so la zo bolo ja. J'ai commencé à carrière. Ateke bela de neba. On de bana ya la ala fana bana ona. Noto wallahi ni gerala ala la be gerila. Abe gerila katemika. Ala de idao. Ikadaye abife. Neba yo muumine. A jole meni muwa abe carrière. Abia salam bla yo mdo ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Chema se ka lamina konfa. Muyi blasu yanina. Ako setenye. Arabia yito shufe nafla kona ko ala jondo chima mi be fendo dia badi ni zona ati shwe ni ke dia kono wallahi ne bawo ngo ake ala ide ka gani bi ba to ala akiye Arabia makla dala kana de famais ke su fanna fulula ani jife se harama den kan nyina ma be kene ko kana dia Arabia ma asira dala yo mi na e foli ke na bo akozu ke ma ta itabi ne te se ni ma dia kono atakbir akonye ala de ko ala ka de ma tay kata wallahi ni kira shufe nafla selilay ka kata alama ne ba ala bi dem barka ala bi ko barka ala bi nya barka ala bi barka du ka ko bela ne ba ayi joya na kisa do chie fo la ha ta nya na ko ba makoya ana check me yona utibe dolo la mo ke do na jibu fi
Yo ni morike jigna dumi ko la Bamako muso bebe nyeshi ma. Muso ko ba daninda la harate wa tigi masa billahi abe se ka ka be ni kuma info to me parce que bien bla la nyona bi. Ale sigile ale be wuli shufe ka jogo flaseli. Mau be don ki wallahi ko so de be fari placide so. Dobe bo nga ale be mo keka ale be dumuni dan ale ba ka fini ko na bo ale ba ka barakela bla ka ka so fo jona yana ka bonyegen mo keka kuma na nasi wari so la fembe so la sa mau ka wari abe ta ko ni sini na ale wele ko kan sa ale ko ha ko kuma o hanu te la gine ko no de ha ko ni beke ame ite gine muso la ne dala kema se ki ku fole kala yinya ko takala ki te sene kala ku itigi de be se kaneta nya Atakbir. he ka ko ka wala ngame ko ite sene kala ala de be sene kala ala min bida kune takagirima temene kala ay che ka jabi na me de mo ke yi ku ko taka la ko ka sabida hala ye chinefo akomenda yi me de ko nye fete glanga di mo ma shite kini akoma be fenkele di mani tumena ka fokisa idon teke fuwari fokisa ichete baila fokisa domi ibenembe ala soroni ala kadi ne de bino fen sabadima ambe ka ala kota mto amba do ala ikili kan le ko ye munye ko foye de kan ko ni chusira désertement jenyi ni chefe iki ko iki je ka selijita ni jana ba no batile ida ko ka selijita ka joko flase wali majoko nani nimi no bayina ni klalo la seli tukla ni klalo la astaghfirullah qala shinyekele la ilaha illa allah qala shinyekele allahumma salli qala shinyekele koni klalo la kiki bolo ja koni masabata yo ni be shufe sele be ala tanude o de kadi alay ne ba shu iner ala be jiga ba fo jodi me mago bena meshi dona eta ala de shoni dona dabali jugu tigi wallahi ne ba doma bara bi bole kote fofi ba chama chechi de ka dugole ni bla kono ko kala ka dara sabada o kay kote ngodo na shifon kono na gogo ba kono ka foko sabado aka e kote bola na ne wa jama be tigela e kote ni buguli ta fe be bolo e kote dara be bolo soju la ko garsiga fu e kote tulu bara be ko inshallah sebende ma ko na bi bolo shola ko tout so ma chien ça va gogo ni be climatiser wola ko suma be dafa écoutez abe fien du ko lawla écoutez billahi tawhid da fale mo mi sa ambe ka nyoga nege yande wallahi to ni bo chama ni be ka nege wuli ka safule aya e munye o mi li bolo ko dabla ala be do abene do ni tara so itabo e kata fi be dale ka ya fa ina ala fe joko fla tawba tan na su abe yafa kai abe ko ke yona santa ka jido sene ka ibe ko ke alala ko ala yafa ma ala ko ki sa te yika sebe na tunu mani ala ikele nya akoko ni yo be fok mani ibi bolo flaje ba fo ala jalla jalalu ede danfon la samanti da kanamba kadija ta kanundo nyona ne ba kado de flagolo séminaire kado milliard ta dawma billahi jamanta sauma sanute ni da auma ala ko de be ni di joma nta garden kele ate fo nyenye ni sara do mi abana Bamako muso aya nyela aka fara do masola aka fara mo sola aka fara koloni tigula aka usigi ala kadala ko ala emiyan fa damada nambawa ku kanu do nyona ni kase ku so demba kaleuna ku so denjidi leuna ala emiye belebele dani amba kadija kademba kama uduma kadenjidi leunduma ala ide sayyidina ali ni fatimatu zahra da ku kanu do nyona kademba kaleuni denjidi leunduma ala nini echele ni fuke an islam ebe ala nkanu do nchele kan chen kanu do nyona ka barka do ndeuna ukika dine bara mo kai ni le fo muso ako ni sara ibi na afonye ne baba o chokola bide mo muso ko baba ka afonye fanye ji safla beji jebe ko koni ala kadi ka su sifle koni seme ala la ala bita
waye min fo ala billahi la ala jabi dongelen ko tere clef la malmatu nene shu saba ya la ngone we yele de ngo shu saba santan bara ni sanduru bara mo ma fana ka duwa be jabi ni jogo ni tobia di ani be sankati mu di alama kai ziku ke kachaya wa dugu klafe seli na fafle mami be ziku ke kachaya ka dugu klafe seli ke kisanu ale le ala kumbe ansira mi mo mandi ma okulo la de zikrul maut ko kana do cerveau kono minti bele bele sa sigara a geleyaw a dugutagaw a kamanadaw a kɔngɔ jugu a minɔgɔ jugu a siɲɛna jugu التكبير الله ثم تكبير الله ولله الحمد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد أنا لفين قصة نيجي نقول أماني نقول لقد كنت في غفلة من هذا فبصرك اليوم الحديد نيدا جرا أكل الله مو ينبه يفني كبو كنا فمي يتعلق لدم فني ذكر الموت ودعتو على كراكو أتيروا ذكر من هذه اللذات وذكروا الموت والبلاد وذكروا هازم اللذات وذكروا المفارقة